Skinner, gossip, ukuhleba. Yo, amaXhosa awasathandi ukuhleba. Enye into abantu abanqandeki man. Yo. So just a quick message out to those folk that are unable to speak isiXhosa. Please know that when people are speaking isiXhosa around you, it doesn't mean that they are talking about you. With all due respect, you are not that important. Okay. Enye into ke ngoku endizoyithetha namhlanje ayivumelani nalento endisandoyithetha kodwa. Ngenye imini bendiseKapa ndikwezi ndawo eziphezulu ezijikeleza abantu abanemali ezininzi kuthiwa yi-waterfront. Hey, imini ungecawe ndiphethwe intloko kabi man. Kaloku bona bendisemtsha ngelo xesha. Ke besiyobukela iqakamba eNewlands. Ndadibana neenyembezi zikaVitoli pha. Hey, ndalibala ke ngokuba ndishiye into yam emotweni. Ndathi komnye umhlobo wam, hey man, safumana izinto zam emotweni. Wathi kulungile uzokhawuleza kaloku silambile apha. Ndahla ndaphatha izinto zam emotweni. Yavula ke ngoku ilift ndangena. Ilift ke ngoku yanyuka. Ngamisa ngiqhuba, hey kutheni imisa ngokukhawuleza. Hey, kwangena ke ngoku oomama ababini abaxoxisayo apha kubasebenza apho kule ndawo ndikuyo. Ndaqomba le ntloko yam indiphethe kakubi. Andidingi ukuncokola nabantu ngoku. Aya ke ndakhupha ifowuni yam epokothweni. Ndivela ndascrolla nje andifundi into ndijonge nje ifowuni. Lo ngapha uthi kulo ngapha. Khumbula ngeli xesha baphethe ivacuum nezinto zokutshayela yonke into bayithwale ngoku ngeli xesha. Lo uthi hey ungathwani basayixutha le phone sabaleka nayo. Lo uyaphendula ke ngoku uthi yes lo mlungu asibethe lapha sishiye kule lift sothwani ke ngoku. Uyaphendula lo uthi hayi man sibabini nje thina. Qoma mandingayihoyi le nto. Ngoku ilift iyavula. Ndiphuma ndithi hey nina ningaphindi nithethe ngam ngolo hlobo nizodibana ngamanqindi. Yo. Hey, ngelo xesha omnye ufuna uyivula ilift, omnye ufuna uyivala abayazi uba bayehle okanye bayenyuka bayaphuma bayangena. Yo. Kuthe sanga izinto zokucocisa, ivacuum ngapha, umtshayeli ungapha. Hey, yabona? Bendibafumene ke ngoku abantu. Basekoneni ngeli xesha. Athi banyamakazi uzobanjwa nguJalashi. Jojo, ubusenza ntoni uhleba abantu? He? Ubusenza ntoni? Yo. Ndanilumkisa ngoku manene namanenekazi. Amaxesha ayatshintsha apha eMzantsi Afrika. Abantu bayasifunda isiZulu, isiXhosa. Sodibana nje ngoku. Kodwa ke nina abantu bahlebayo. Nina basolisayo apha. Ndicela niyeke le nto niyenzayo. Ndiyaninqanda.